Chwng jara EM wngnairok, CM wngnairok, chwng khub anondo tongo, anondo kwrwi. Proitek din chini arirok bai chwng fight khlainai tongo. Puilano chwng chini arirokno warning rwkha. Tipraland wngya, Tipraland sanibo no borok Tipraland ni kok thaijabano assembly thang saimaya chwng abo nukha chwng. Chwng borokno swngna muchungo. Swngnai ang takbo. Tipraland norok uchcharon se khaimani aboni karon tamo? Kebo khe nokno ramda twi barai da tongba? Twiya takhukrok. Sahos gwnang borok thani bwkhao se sahos. Bal kaisa nugwi bo khitor borok hwnkhe aro burasan buma khang wngnai bo tonglai se. Ha? Ang buphang kokno sano, sanjang khe bo phatar nokhor khirai hai se. O buphang thumta nukhai se aro burasa achuksa nukhai se. Abar jara sahos gwnang borok khe bo thangwi kasui nai, kaphik nai bo buphang thumta nuknai. Sahos, jatiyotabadi borok thani chini thani sahos. ADC khomota achukmani pore chwng chini council o bill pass khai rwkha tamo? Resolution no pass khai saka, Tripura rajyo Greater Tipraland mangnai, chwng bill pass khai rwkha. Abo onek borok chwng nugo, YouTube o achugwi boktita rwo. Borok borok resolution pass khaikha, copy manya. Nini nogo da chwng copy pathok rohornai ba? Ha? Copy rohorna nango chwng rajyo sorkar thani, Rashtrapati ni thani, Pradhan Mantri ni thani, Bharatborsho ni Home Minister thani rohorkha. O Bisramganj o Chengreng Reng kami o achugwi je bokhe YouTube o sai tongo tamo, ang takbo siyako a bill pass de wngkha nangya. Tar mane chwng Tripura ni borok a Chengreng Reng kami tongnai no jano khai tini chwng bill pass khaio. Tar pore YouTube o nugwi chwng swkha, a kagoj nangkha ang officer rok tini ba borok borok phaiya bo ang officer kagoj nangkha. Chini halogar. Bini bagwi nokno maso police bill. Bwswk bosor thungkha sai man police bill? 97 salo bill uthapon wngmani. 94 o prothom uthapon wngkha. Tar mane 6 bosor thakai 2000 sal paikha. 27 bosor thungkha. Tar pore chwng khomota achukma loge loge bosta koi khulo, police lagbo. Oro police kwrwi khe kichu kwrwi. Sengari Matani Punjab truck choli tongo, rang khoksa pha maya. O truck rokno jodi 100 taka, 200 taka, 500 taka thumkai, 40 theke 100 koti rang chwng protek bosor thum manjago. 100 koti rang thum mankai, manya manya hamrok 5000 bekar no chwng chakri ri mankhamu. Bini bagwi chwng saka, bosta khulo, bill ano, bill patugwi chwng jokhon tabuk chorcha arombo khaikha, taka proshno tang kisa. Rajyo sorkar ni onumoti sara da police langnai, Sixth Schedule ki rajyo sorkar ni onumoti twi da samung tangnai ba? Purno Chandra Jamatia ni bumung Ranjit Debbarma ya, Animesh Debbarma ni bumung Radha Charan Debbarma ya hai se. Chini saka bubagra tongo, bubagra ni saka Ishwar tongo. Abo sara manik bo kwrwi, badol bo kwrwi chini saka hai se. Chwng horo khe half pant kano, salo khe full pant kano. Ar tubuna thang bukai, chwng tei mungsa kani bo twiyo bakhlainai da kai se. Chwng keboni permission twi samung tangya. Bini bagwi Biplab Deb no bo camera ni bwskang sao, Biplab Deb ni permission ni kuno dorkar kwrwi. Rajyopal already police ain already sign khai Police Act wng thaka. Tabuk police ni dress bahai wngnai, tupi bahai wngnai, boro boro police ni battalion wngnai, SP rank ni de officer wngnai, na DSP de wngnai, a niyom se chwng tabuk chini odhibeshono pass khaina nai tongo. Police ain wng paikha already. Ar 1200 jon police suai suai Tiprasa bai Tiprajwk no tlangjaknai. Tei kebo oro police manya hai se. Chini borok police wngnai. Tang manya ba. 27 bosoro kuno somoi khe Babu Chaudhary ni kirijago, kuno somoi khe Manik Sarkar ni kwrwi thor thor bill si tisa rakhi hai se. A tisa rakhi no tisawi bubagra ni sorkar khe 1 bosor je kaiya ko bui sable 25 bosoro Bamfront sorkar jeta khlai malangliya, 25 mas je kaiya ko Tipra Motha khe bill ni saka bill twi pass khaio. Tam khaio. Wana na se kok kwrwi. Baksa wana khai. Kwpal subai wansugo. Wansukna dorkar kwrwi. Nong bagwi wansuknai bubagra. Nong bagwi wansuknai chwng. Nong bagwi wansuknai chini MDC rok. Chini council ni member rok. Chwng je khomota phaiman loge loge Bharat Sarkar ni montri ya ble, bidesh ni, Brazil ni embassy, Israel ni embassy thangwi Bharat Sarkar no porjonto chomok riwi chwng phunukha, chwng Bharat Sarkar ni bwkhak tongya hai se. Nini Israel government chwngno amontron jano. Phaidi Israel o. Oroni technology tlang ADC unnoti khaidi. Chwng Tipra Motha khomota phaima pore norok khwnakha. 3 lokho taka rwui chini EM Sports and Youth Affairs Mwchang Suhel Debbarmani netritwe chini Tipra Mothani je administration 3 lokho taka prize money di football mwthangkha. Tripura rajyo omo prothom itihas hai se. Er age amtwi kuno itihas kwrwi. Wanjwi rok swnglai bo, "আপনার এখানে যে ফুটবল খেলে, এটা prize money কত?" 20,000. Ish, shesh. Salai bo, o Tipra Motha 3 lakh prize rwo. Ar Tripura sorkar o abo bo Dharmanagar, Takarjola, Jampuijala, Khowai player thumui bachai khai tebo. Nini biya kora kora wngkha bai practice khai man se hai. A practice bosor ki bosor khaidi, bwswk borokno prize money rimale 20,000 hai. A wansa porjonto wansa rok ma sao, ei prize money diya football khelto na, ADC re dekho hai. Norok kono somoi khe khwnakha je ADC hapang jubok rokno utsaho rinani bagwi Bombay ni rwchapnai rokno tubui oro rwchap rwui 2 din youth festival khaimani abo ekmatro chwngno khaikha. Agami din, agami din norok nuknai ADC o tini industry kwrwi darodi thangwi a kok sanan nai bai. Tini Punjab theke, Chandigarh theke, Delhi theke plywood swnamnani bagwi oro factory wngnai, o factory wngkhe norok chakri mannai. Oro swtwi sommoso hulmani factory Khumulwng gana wngnai, aro hazar hazar bekar chakri mannani tini process o chwng thang tongo. Norok khwnakha Raymond company, 1000 takani borok showroom o phalo, jibono ang hai borok sang uansukjak ebo khomota asukmani agi. Tini Raymond o thangwi chini already ek batch borok thangkha, phainai 11 tarikh o second batch thangnai. Bidesh o je kamchwlwi chumani a kamchwlwi rok coat rok sumnani bagwi nini Tiprajwk rok tini Bangalore porjonto thangwi sogwikha. 2500 chini Tiprajwk rok Raymond company ni tailoring swngnani bagwi tini Bangalore o thangnai. Sabo khlaikha Tipra Mothani prosason khlai phunukha. Ebong agami 1-1.5 mas ni bising BA pass, BSc pass, BCom pass rokni bagwi koyek hajar chakri recruit khainani bagwi chwng process chengwi rikha. Ei je process tini eker por ek chong tongmani, chwng 3 lokho bekarno target khlaio. Ang daro din bo sana muchung Madhav Debbarma, America o tong chini Madhav Debbarma, khwna phainai ang bai malainai. Oro plumber, electrician, bibhinno bishoyo chwng chini sikla jubok rokno training rwui America, Canada, Europe rogo bahai khe chakri tlangnani aboni skill development center chwng tabuk ADC o khainai 3000 square feet ni. Boro rajyo, borok tak MLA rok khaidi anok nai khai. Boro EM, boro deputy CM, nini a MLA rok kok samai khai. Nini liver kosok bo chini thani phainai, kidney failure bo chini thani phainai, MLA montri je deso tongo borok kok thamai khai. Bini bagwi chwng thansa ma tongnai, thansa no chini shokti. 2023 sudu sorkar mannani ya, chwng je Greater Tipraland swnamnani, a Greater Tipraland swnamnani khen no hwnna phano, a je khen aphano phainai, wansarok kobor wng thanai borok, vote ni bagwi kobor wng thanai, a matal kobor rok jokhon phaikhe chwng sanai, Tipraland diboni, ditona hwnkhe tumi jao. Diboni Tipraland ho dibu hwnkhe ayo hwna khasor nangnai chwng hai. Je Tipraland rwnai, Greater Tipraland maninai, a bodol bai no Tipra Motha tongnai, yakhai Tipra Motha saichung ekla chorore khlai chwng phunugwi rinai. Tipra Motha Greater Tipraland ni kuno comment chwng oro compromise khaiya. Tini Modi phaijak, Modi bason di tongnai hai se. Are chini ADC ni CM ni bumung kwrwi, Deputy CM ni bumung kwrwi, EM rok bumung kwrwi. Chwngno buini sadi bari o daphna phaina khe phaidi, phaiya khe bo ma phaidi. Insa mai khe khobor rwma bai, Modi phaidi chwng ar thangnai de. Ano IAS officer khoroksa tini phone khai, "Sir, message khub hamya wngnai norok phaiya khe." Tamni message hamya wngnai? Message ba kaham se wngnai bwle. Tiprasa rok Modi ni tola ni Swiya Modi ni tolani gulam ya chwng hai. Modi jodi Prime Minister wngna hwnkhe boto chai wala hwnkhe ang bo Prime Minister wngna hwnwi sai si kha khe. Modi jodi Prime Minister wngna khe ang mung mano jodi ano vote rwkha hai se. Chwng khe wngmaya diba? Chini bubagra bo.